Jotono phung kaham ang kisisa jorani bisingti kaisa life bohain hetini ma faike puliano ang ani joto Facebook ni ani bayap kiching som ani khakaham ani well wishers te joto chobani takokte bukhok sona ani chobani chibaya fare tini kisisa live video Finai Biskang 27 November Sini Astobal Tunogla Aguli Khoro Kaisa Kotorma Diprasani Lukutum Panda Nani Tangai Tungu Ani O Lukutum Panda Wo Sumjoton Koroksa Te Koroksa Diprasa Ngai Sum O Choba Wo Ongkonani Nangnai Tamni Hinba O Choba Kuno ekta particular niya, mo coba kuno koroksa individual niya, mo coba tiprasa ni coba, o coba fanya ni bagai, para kami am cayo, sini coto, kakaham takok te bukok song, nor coto no faiman ni bagai, ma faiman jang ni bagai, nor nang komong rohorzo, tay Sengtam ni bay tini o coba kanya ni na. Sengtang tini o coba wo seng important ni na. Abo seng sila ni nang nai, saiman ni nang nai. Tangai hindi seng coba wo jadi no kanya ni ngang kay sini coba wo seng saiman ni nang go. Seng joto ni siu sini terpra haste wo di prasani kebang ma. Zungzal Birman ngai tongmani ti abuni bagai ize 27 November omasin bagai belaikino historical sini gathering nane thangai tongo Tripurawo for the first time ever the prasa ngai gathering omono kotor khindung jangai nang khakai hoise tamni hindi o 27 November mo kaisa sini live mawa sijagai thangnai je ti prasarok nijini manthai nijini odhikar nijini land rights nijini survival ni bagai besik joratoi sing dedicated dongnai sing sak proof khainani sini a jora adi na haichatino sini kabangman notice ni leadership phaitongo sini bobagra tongo borok suno omhai kok kaham kachak thinuwo sing tumno okoglono sini khawa chongai yachagi neiman yakang kangkai mo sini bagai omhai din yakabam hai sal sengtai kifili da mano maya abasu khub sini bagai belaino kepal hamyah ni semawan sumai karon o sal mo sal kotoni sal diprasroni sal afuno sengrib jangnai sengbes kanggo sini coba tam ni bai sengasi important lobai seng coba khanya ni nang abo seng bes kang nung thangai tu so abal men koinai sini joto coba ni hakaham takuk te bukuk so naro joto no phai o coba pal baksa khai ya kaisa ya pri thancha khai thancha ni bisingte nung mo khoroksa tiprasa ngai tong hang kai nung jesa party fan khai tong ni nung BJP fan khaidi CPM fan khaidi Congress fan khaidi Trinamool fan khaidi IPFT fan khaidi phiaba adino kuno ekta party ni flag ni tei sing afru khaigala afru sing joto tiprasa khancha ni bisingti tiprasa kaisa ni bisingti tiprasa ni manthai ni bagai tiprasa ni jungzal ni bagai sing afru joto no baskang ni oje 27 November sini kaisa kotor lukutum panda di prasani lukutum panda ngnani thangai tongma jagawo na jottono phai o jagawo participate khainani bagai nang khabai khubai kobong ro horjam sinadi sing jorawo sob সময় no sing gari barani ram puisa no wansung lai sing abno wansung to hangkang kai sing sini dopa bufur komoni thanglo sungam sigla sung siu tabuni I jora mairane ni jora mai nagna ni jora satung kaham tong sini jotono mairo furani dara ni jora fiaba
a salsa 27 November bebang no sung yaga lai sung kubi no o khani busa tiprasa sini dukhu kosto je ngai tongmani asuk bisi sung adino no sung koksa bai salai dai sini tiprasa ni jingjal tam ngai tongkha sung o jaga bo sini hawa tongdoi sung tabuk bo situation yakaba bo policy o tongai tong sung bebang no salai hini norong na ang kafru jotono kebo karjaya kai koraya wei jotono failai jadi para amchai kami amchai joto wo je khlai to erong no nor jotono koktum yakaba koktumar hore salaimani bisinti jotono phai sini astobol thung nokla aguli khoro sini lukutum panna phai manjaman bagai ani khabai khubai nor nokom hore asman kazalani muchungo sini o historical gathering obo kebo khoroksa ni individually hamdani bagaiya kebo khoroksa te khoroksa no sung yak baksa ka chubalai joto sini je tipra hasteni tipra sarno sung bahike aisha permanent solution dubai sini tipra sani solution ni kok salajan ni bagai norno kok kasari tini ani online video jotono asno jotono hambai tiprasa aigloktu bas kang di sini coba success untuk ani kecaru nol jotono hambai khulumbai